je. January chiklo ke, season hini la la. Kali. Kilik tang si lo lapu yo de. Kilik lo. Aphrangsi Malong News 24x7 kelang arat don aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lalo, don atum non neli kedo ke dak Umpenai, Tharve Langso, laso arong alongsi dolo. Pini neli eson nanglitum aphan nangpaklang kangtung ason do. Labang ke lahelo, ilitum Karbi Anglong along penang an adim asonsi dak Umpanai along sitame idon ahem dak parok jangphong mate anaros ke-e pen loksi kachepareng lason do. Lasi non alangli aphan eson soni neli arjuponpo, nanglitum nanglangdun-ik tha, kardom. Aphrangsi nangli men nangchethan-ik tha, ha? Aphrangsi neli men ke dak Josta Tokbi pu, neli dak Tharve Langso, Gaonbura amatlo. Si neli methang arong lo, neli anaros katchu tiki pensi, neli penang aningkan ningkan kep krepho angbong ta, neli lapusi parenglo, neli hidi kume ta ave, saguri baguri ta ave, lasi anaros katchu tiki pen loksi neli ke isomar aphan ta lu kapaporhi, lasi anaros keklem ale kelong, mate ale kachetheklong pensi, neli non Karbi Anglong arat atum aphan neli penang atum aphan kangthurji lason neli ning hanglo, lapen penang atum ke nangchijadunlo, laso anaros katiki nangchijadunlo, lapen ale kelong chetheklonglo. Lason lahelo. Tangte nangli non keklem ponbom mate keklem tang chiri ko-an dolo nangli keklem bom? La non laso adang abang ke kadokave chiri throksi baksi dolang. Chiri throksi along kaprek ta longle ta avedetlo amatsi laso adang ansi neli ura bomlo. Lana bomlo, chojor bomlo. Lason lahai. Tangte isi alam la nanglitum hedi la ningkan isi asek pen batai ko-an jorlonglo lapen ale ko-an long-iklo nanglitum? Labang ke lasonlo. Ningkan isi pen season hini do. Season isi abang ke la June last week pen menpo pu ha September achiklo an doji. Lapen season isi abang ke non pangphar bomlo, laso kapangphar thu abang ke lake November, December, January, February, March, April an doji. Lasonsi kachojor abang ke labang ke kaita chojor longlong. Lahelo. Tangte nangli la keklem kesek, keklem asek hor hedi ko-an kesung dolo la keklem kedam ha? Keklem kedam abang ke sung hoi. Athe labangso keklem abang ke ene jaha taha pu an ke klem un-e. Athe anaros aju, anaros akheti pute angsu jat ta do-o pusi keklem e kosto chek. Lalo. Abang ke ningkan isi pulo tangte season hini dokok. Lasi season isi pen neli akekom ne ta lakh ni, lakh ni ra suri phokep jo lason an longlo. La neli season isi det si. Season isi det si. Si ningkan isi season hini an neli jorlong longlo. Si ongdung Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung abang ke non ka chubuche mi uve kimi atum jongsi longle do pulo tangte katiki akejoi an ke anaros katiki helo. Lapen akerap the ula. Athe season hini dokok pusi ningkreng la sokrot kecheng pen lo pulo tangte anaros jorbom. Anaros kejor pen kam mane ale kachetheklong, ale kelong kachetheklong abang ke pulonang December, November achiklo, December achiklo, lahen ta chojor longlo apotsi akerap the. Ilitum Karbi atum ke chorot chorim ahut ta niyom do. Lapen ning January chiklo pulo tangte osomar admission la kadokave ta nangrap-et. Anako neli kachethan kangtung ma ke non neli ta laso akheti keklem pensi osomar lo paporhi bomlo, non kangtoi angdeng anta ledun-etlo. Lasi neli ale kachetheklong abang ke jongjong neli thang saguri baguri ave, hidi kume ave, thang avepin abang ta osomar lo kapaporhi. Lapensi kecho kejun an sitame kecho kejun anta lalo. Lapen non anta osomar aphan lapensi neli khorot bomla. Lahelo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.